sekretar udruženja. Naše društvo se zove Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Matija Gubec. Osnovano je 1946. godine sa očuvanjem kulturne baštine i tradicije bunjevačkih Hrvata ovde na severu Srbije. Društvo, kao i svako društvo, u početku samo se bavilo raznim sekcijama, kao što je folklor, tamburaška sekcija, kasnije dolazi slamarska sekcija. To su sekcije koje su bile u startu same radi društva, a kasnije dolazi u plan i razvoj lokalne zajednice i turistička priča razvoju naše slamarske umetnosti. Čime se danas sve udruženje bavi, koje su mu glavne delatnosti? Znači, pored toga što sam rekao da je društvo osnovno očuvanje kulturne baštine, i znači da bi se mladi, pored današnje vreme kada je jako teško mlade odvojiti od kompjutera, malo nešto, da bi se više družili i naučili o svojoj tradiciji, naravno to je dalje glavna okosnica društva. Društvo u 2012. godine, kada je prošlo na projektu Bogatstvo različitosti, se bavi nekom vrstom seoskog turizma, gde kroz svoje slamarske radove našeg etnosalaša Balažić pokušavamo široj zajednici prezentirati našu slamarsku umetnost, a i život na selu, kako je to evo konkretno ovdje kod nas u Tavangutu. Ja sam Branka Vujić iz Tavanguta, članica Hrvatskog prosvetnog društva Matija Gubec, slamarskog odjela. Slamarstvom se bavim evo 10 godina. Kako sam se, iz grada do sela, da živim na selo, uključila sam se u slamarsku sekciju i počela sam učiti raditi sa slamom. Sama tehnika slame je nastala, rečeno, na njivi, dok su čuvali stoku. Devojke su uzabirale sa strane slamu što je ostala i počeli su praviti perlice, prstenje, tako, animirati se sa tim, dok se nije usavršilo. Znači, 1962. godine nastala prva slika od slame. Znači, sama tehnologija rada je bila drugačija nego sada. Nekad su se slike ušivale i pravilo se lepilo od brašna i vode. I slamarke su pravile nešto jednostavnije. Koristile su, ja mislim, jednu vrstu slame, pošto gledajući nekadašnje slike i današnje slike, razlikuju se. Mi koristimo više vrsta slika od slame, od ječmene, koju zabiremo na njivama, što nam daju sami seljaci, a bankut i speltu sejemo same, pošto nama je potrebna slama, ona ima dužinu, a seljacima je potrebna plod. Tako da smo mi to preuzele same da sejemo na našoj njivi koju imamo, koju posjedujemo i onda uzaberemo svake godine. Slama je jako osetljiv materijal, znači morate uzabirati, ima period kad se uzabire, znači ima neki proces, znači da ona bude bila, da ima neku, što kažu u današnje vreme spojela neka roza boja i da ona požuti. To su neke nijanse koje mi najčešće koristimo. Sam proces je dugačak, znači od samog uzabiranja slame, čišćenja slame, slama da bi se mogla raditi mora se kvasiti. Ja evo sad trenutno pletem, znači koju slamu sam uzabrala, očistila, nakvasila i sad kada ispletem ja nju moram sušiti i onda tek nastaju slike. Znači, slike, inspiraciju slika dobijemo gledajući ove naše podneblje, vojvođanske krajeve. Najviše se motivi koje najviše pravimo su salaši. Živimo u voćarskom kraju, voće. Naša nošnja bunjevačka je dosta ustupljena i cvetni motivi i životinje. Eto, to je nešto. Ali znači salaši i nošnja, čak i neke slamarke daju malo nešto na religiji, ali više su salaši, oni su i traženi. Znači mi slamu, kako se zove, trenutno i plasiramo u turizmu, pošto nam sami turisti zahtevaju da njim pravimo neke male minijaturice da bi oni to mogli poneti, jer mi nešto u velikom kad pravimo, oni ne mogu to poneti, nešto u malom, to onda oni, kako se zove, odnesu i imaju uspomenu da su bili u našoj galeriji slike od slame. Kakve su reakcije ljudi na vaše slike i da li prepoznaju trud i cene ručni rad?
Pa, ljudi su oduševljeni, većina njih nikad to nije videla. To je nešto što je jedinstveno u svetu. Mislim, naš stil rada. Postoje slamarke u svetu, ali naš stil rada je jedinstven, pošto je ta neka trodimenzionalnost je prisutna u našim slikama, što je za turiste jako interesantno i bilo koga ko dođe vidi prvi put ovu tehniku rada. Da li vaše udruženje učestvuje na nekim manifestacijama i da li je samo organizator nekih manifestacija? Naše društvo ima puno manifestacija, samim tim kako smo rekao smo kulturno udruženje i znači pored tih folklornih manifestacija koje ne bi nabrajao ima i dosta tokom godine i gostovanja i organizacijski. Izdvoji bi dve najbolje i najorganizovanije, to je naša kolonija slamarki, gde se naše slamarke okupljaju i izrađuju nove slike od slame. Znači, ove godine će to biti 34. saziv kolonije, koji će se organizirati od 6. do 13. 7. jula. U julu mesecu, traje 10 dana, tu se okupljaju sve slamarke koje učestvuju na koloniji i koje su u našem udruženju, pošto naše samo udruženje centar je ovdje u Tavankutu, ali imamo ogranak i u Subotici, gde se slamarke okupljaju i onda u tih 10 dana se mi nalazimo ovdje u Tavankutu i sve smo zajedno. Radimo slike za koloniju, ove godine je 34. kolonija, tamo se može naučiti neke vrste pletiva, jedno drugoj dajemo sugestije ako nešto u slikama, savete kako bi trebalo da se uradi, pomažem jedno drugoj, neka zna pletivo, neka malo, što kaže, naprednije i više zna, kako se zove, ali neke uče, pa tu, što kaže, druženje i učenje spojimo. Na 29. koloniji je bio i Svetski kongres slame u Tavankutu, gde su se okupile slamari iz Amerike, Kanade, Mađarske, Slovenije, Ukrajine, Belorusije, Rusije i tako dalje. Oni svi imaju neki svoj stil rada, ali naš je, što kaže, jedinstven. Oni su to sami priznali. Ja sam Mira Tumbas, dopredsjednica Hrvatskog kulturnog prosvjetnog društva Matija Gubec iz Tavankuta. Živim u Tavankutu, a radim u Subotici kao profesor stručnih predmeta iz oblasti geodezije i građevinarstva. Da li nam možete reći gde se trenutno nalazi? Da, mi smo u Tavankutu, sada smo na salašu Balažević. Ovaj salaš je inače gospođa Jasna Balažević donirala našem društvu KPD Matija Gubec i ovaj salaš je preuređen ovako za turističke namene. Ovde postoje prostorije koje smo održali kao starinske prostorije sa njenim kompletnom nameštajem. Salaš je preuređen tako da može primiti i goste na smeštaj, a pored toga ovde imamo i veliku terasu. Ovde se odvije uglavnom naše aktivnosti u vidu različitih manifestacija, pa pošto je u samom dvorištu i pozornica napravljena, ovde se znači događaju i različiti nastupi našeg društva, a isto tako sam prostor omogućava i različite edukacije na ovoj velikoj terasi i znači ovde je prostor koji može primiti ljude od potrebe edukacije do potrebe zabave. S kojim se problemima susreće vaše udruženje? Naše udruženje, kao seosko udruženje, koji se nalazi od Subotice 15 km, smatramo da imamo velike probleme, jer imamo nedostatak infrastrukture, vodna mreža, putna infrastruktura, pa samim tim kako se rekao da se bavimo i neku vrstom seoskog turizma, turistička signalizacija za konkretno doći do Tavankuta i vidjeti našu galeriju slike od slame, putnik koji dolazi kao prvi put na ovaj prostor, jako teško doći do nas ako nema navigaciju, tako da je jako bitna za nas ta turistička signalizacija. Takođe, podrška lokalne turističke zajednice radi prezentiranja naše
turističke potencijale bi smatramo moglo biti bolje nego do sada, ali takođe nedostatak državne institucija podršku razvoja seoskih sredina, pogotovo baveći se seoskom pričom ili čak i ženskom pričom, razvoju žena na selu. Da li te probleme možete da prevaziđete učestvujući na nekim projektima? Svakako naše društvo, evo, zadnjih godina jako puno učestvujemo na raznim projektima, znači ne bih detaljizirao posebno koje se na državnom nivou, a to su od opštinskih, pokrajinskih, republičkih, ne bih nabrajao ih jako puno. Izdvojio bih samo par zadnjih protekla godina je uspešno završen IPA projekat sa Mađarskom, Muzej čipke iz Kiškom Halaša i naše društvo Matije Bubej sa našim slamarka je učestvovalo u projektu prekogranične suradnje, a evo sada u 5. mesecu maju, od 5. do sledeće godine, 9. meseca će se organizirati projekt sa slovenskom organizacijom Zavod Bur iz Rimskih Toplica u projektu Erasmus+, gde će biti uključeno 4 udruženja, 2 iz Slovenije, jedna iz Srbije, to smo mi, i jedna iz Republike Hrvatske. Da li biste izdvojili neke akcije u kojima učestvuje vaše udruženje? Naše udruženje se bavi raznim projektima i pored toga što sam naglasio kako se bavimo i osnaživanjem seoskih žena, ravnopravnost polova u svim raznim projektima, radimo i apliciranje na projekte javnih radova gdje upošljavamo što bih rekao, žene sa invaliditetom, tako da svake godine nekoliko žena koje imaju stepen invaliditeta upošljavamo preko javnih radova. To pravi problem je jer su, kako bih rekao, ranjiva kategorija, znači imaju stepen invaliditeta, a drugo su i žene koje su godinama takođe nisu se lako zapoljime više od 50 godina i onda preko javnih radova, znači mi imamo 2 osobe koje kod nas već nekoliko godina uspješno zapošljavamo na tim projektima. Znači, pored tog što naše slamarke koje takođe uključuju velik broj žena, samim tim aktivnosti u tim radu sa suvenirima od slame, one sebi imaju neki vrstu svoga dopunu kućnog budžeta, što bih rekao, tako da je to dvostruka pomoć. Ovo je vid neke naše prepoznatljivosti slamarske umetnosti, a ovo je pomoć osobama koji evo na drugi način se bi mogli uposliti, a žive na selu, znači to je druga vrsta pomoći u tim projektima. Kakva su vaše očekivanja od projekta PSC centra Jaka žena, jako selo? Pa evo, nakon završetka ovog projekta smatramo da će naše udruženje biti više vidljivo sam Talankut u svojim projektima i programima kako radimo, znači, da će i lokalne i državne strukture moći bolje vidjeti sam rad na selu udruženja, da to nije samo obično kulturno-umetničko društvo koje sad okuplja samo decu da bi igrala folklor, registrirala i negdje otputovala, nego da radimo širi segment prezentacija, popularizacija samog sela, znači života na selu, a samim tim aktivnosti u našem udruženju dolazi do pomoći raznim ženama koje su kod nas uključene, da li kroz zapošljenje, da li kroz rad te slamarske umetnosti. Takođe bi svakako smatrali da je bolja zastupljenosti seoskih žena u kreiranju života na selu u budućnosti.